Sira iha Parlamentu Nasionál hato'o votus kongratulasaun ba Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hetan nomeasaun husi Amu Papa Francisco sai kardeál primeiru iha Timor-Leste. Timor-Leste ne'e orgullu tebetebes tanba ita iha primeiru kardeál iha timorense, i bispu ne'ebé ke foti husi Amu Papa. Ne'e foti husi Amu Papa ne'e la'ós be ita ne'e foti malu. Ne'e Amu Papa mak foti tanba nia haree katak iha nesesidade foti kardeál ida hodi tau matan ba bibi-atan sira iha Timor-Leste. Ita-nia orgullu boot tanba Timor-Leste primeira vez ita-nia kardeál ida-ne'e luan. I tanba ne'e ita hotu orgullu timoroan, Igreja Katólika, kristaun hotu kontente tanba konfiansa fiar ne'ebé ke Amu Papa fó ba timoroan ida para sai kardeál.